Geutanyoe watée na ureuëng taseudeukah kon jok, tulak. Seudeukah bacut, lôn lakée meu'ah. Leumbot awak lakée, leumbot awak tulak. Awak lakée cit leumbot nyak tabi. Teuma geutanyoe ka bék leumbot lé. Bi seudeukah bacut, lôn hana bu lom teuk lôn, bi seudeukah bacut. Ambo preh lé, preh lé. Dan geucok péng. Keu wang seudeukah neujok, jok ôn 10, inoe kubalek ibu leueng. Na péng balek empat balong ata gob jok empat. Padum nyang neubalek teutap kubalek, 10.500 beujeuet jih. Meuteumé tulak kisah lé ngon seudeukah. Nyoe kamoe ureuëng agam watée uroe Jumat, watée trok céléng pura-pura meuratéb. Subhanallah. Leupah céléng geubleuk lom. Jadi na aneuk sithon saboh. Imeukawen tujoh thon, tujoh boh. Lagée aneuk reunyeun aneuk nyan. Beungoh aneuk nyan ipiep susu Baby Lof. 250 ribée saboh, saboh plôk. Saboh plôk tujoh, sijeuem habéh. Duek lakoe sapeue pintoe mak ulée. Heu, boh. Heu, ék wén kèe. Kheun peurumoh, pane ék wén mak ka peunoh rumoh. Nyang keu model nyan nyang le keunoe likot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek, empat lôn. Empat lakot teupampang. Alhamdulillah. Heu, meunek, hela jeuet kamé likot. Weng beucak meuteubom-bom. Leumah nek, han tajak peureulée péng jeulamé nek, euh. Wék-wék meuteubom-bom. Keu-keu lé nek, ka duek lé ka piôh. Jeuet nek, piôh saya. Bak duek-duek rot bak abang nek. Rot bak abang nek. Nek, ngon soe di rumoh droeneuh? Sidroe lom. Peue gata nyang kana peungon nikah? Kon soe nyang peungon droe. Tanyong ngon soe di rumoh. Peue na nek makanan na nyang jeuet pajoh? Na, pisang, pisang cicém, ék tu. Pisang wak. Jeuet sit leumbot keunoe, leumo that. Ié nek, ié pinang empat. Ié putéh apa? Jeuet, jeuet ata kana ié, bôk keunoe. Jeuet ié pajoh. Timphan, nyan nyang empat nek. Bôk keunoe, timphan asoe kaya. Göt, alhamdulillah. Bèk kapajoh mandum aku bak keuneuk babah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur dan puja tanyoe puwoe keupada Po teu Allah. Allah nyang ka neupeujeuet tiep-tiep nyang mungken, na mungken wujud ba'da adam, na mungken adam ba'da maujud, na mungken sayujadu, na mungken alimallahu annahu lam yujad. Seulaweuet dan saleuem keupada keukaséh Allah, Habibina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia Abati, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe nyang hana ulôn tuan sebut nama, hana mengurangkan rasa kemuliaan daripada kamoe. Yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda bandum pemuda-pemuda dan pemudi, yang mulia Ketua Panitia anggota-anggotanya, yang mulia keu bandum muspika berbagai kalangan, yang mulia Teungku Mukim, Imam Masjid, dan yang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada Teungku Protokol yang ka lheueh neupanggil nama ulôn tuan untuk neujeubi bacut mau'izah, nasihat, mudah-mudahan bermanfaat. Karena Allah neuyue lam Quran, "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Sehat menasihati kamu di atas kebenaran, dan sehat menasihati kamu di atas kesabaran. Supaya mangat galak bak buet nyang taat, mangat benci kepada buet nyang laknat. Sering baca doa, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Sering baca doa nyan, bak buet taat galak, bak buet laknat benci nyan. Pakon bak dakwah, bak ceuramah, hana seunang taduek, kadang-kadang ban geuék teungku langsong tajak woe. Kadang-kadang watée trok kadang nyang hana tainginkan tajak dari jauh-jauh. Meu'ah kadang siribée meu'ah, neujak keunoe kareuna ulôn, uroe kiamat nak seutôt ulôn, han ék lôn tanggong jaweueb singoh. Neujak keunoe neujak kalon Teungku Husni Almuna, han ék geutanggong jaweueb singoh nyan. Neujak keunoe neujak kalon ureuëng-ureuëng nyang laén, meusidroe han ék tanggong jaweueb. Tapi nyang tanggong jaweueb uroe kiamat adalah Rasulullah. Meunyoe neujak dari rumoh tujuan keu Nabi, fit masin keueung mangat teutab lôn labangkan tapak lôn bak bumoe nyoe han lôn woe. Karena lôn rindu keu Rasulullah, lôn pingin bertemu Rasulullah, lôn pingin meusapat deungon Rasulullah. Tapi kadang kon meucéh malam nyoe kadang, maulid-maulid nyang ka u likot kadang. Tapeugét uroe maulid Nabi seakan-akan Nabi nyoe hana yum bak tanyoe. Hana harga Nabi bak tanyoe. Kadang-kadang meu'ah cakap leubeh meuharga péng BLT ngon Nabi. Na BLT karena na Nabi, na pesta karena na Nabi, na nuzul Quran karena na Nabi, na segala-gala nyoe karena na Nabi. Andai hana Nabi, meusapeue tan lam bumoe nyoe? Maka neupeugah lam kitab, kalau pingin engkau dunia, maka kau kenallah orang yang diciptanya dunia karena dia. Nabi Muhammad nyan ma kon ureuëng meubiasa, ya. Nabi-nabi nyang laén jeuet bak Nur Muhammad. Nyang tapeurayeuk malam nyoe kon ureuëng biasa, ya, kon. Neukheun lé Allah bak Nabi, "Ya Muhammad, laulaka, laulaka ma khalaqtukal aflak." Meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peujeuet alam nyoe, hana lôn peujeuet. Watée geukheun alam, Seulaén Allah alam mandum. Cuma nyang hana jeuet kheun makhluk Quran. Karena Quran nyan kalam Allah. Cuma kalam Allah hana berhuruf, hana bersuara, dan hana awai, hana akhé. Nyan kalam Allah. Beda dengan kalam tanyoe. Tanyoe, kalam tanyoe na awai, na akhé, na huruf, na bersuara. Dilée masa, dilée na raja zalim. Yue ngaku Quran nyoe makhluk. Soe nyang han tem ngaku makhluk, icok teungoh malam, ikoh takue saboh-saboh. Karena ulama masa nyan tertekan, karena ikoh takue icok malam, nyang han tem ngaku Quran makhluk. Na nyang sebahagian geungaku karena takot ikoh takue. Tapi na sidroe ulama tidak. Ulôn titap Quran itu kalam Allah, bukan makhluk. Geubeutheun han geungaku makhluk. Teungoh malam icok beliau. Icok ikoh takue, icok badan dibeuh. Icok ulée mantong nyang mantong meulilit imamah surban, igantung bak simpang jalan, bak simpang peuet, umpama na kalak simpang lhée, inan digantung. Ulée mantong hana lé badan ka ibeuh. Nyan ulama nyang ngaku Quran kalam Allah, han geutem ngaku makhluk. Jam 2.30 malam, ulée mantong dibaca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin dibaca jam 2.30 malam. Ulée tok hana badan, ulée mantong. Nyan ban keualiman ulama, ulée tinggai jeuet geubaca Quran. Itanyoe ka meusapat ulée ngon gaki, Fatihah na beutôi. Biet-biet lagée nyan hana galak teucit bak tabeuet. Maka nyang geukheun alam seulaén Allah alam mandum. Cuma alam eunteuk na geubagi. Na alam malik, na alam malakut, na alam jabarut, na alam izzah. Laén alam, laén peuneuduek i dalam. Meunyoe alam malik, alam nyang deuh takalon ngon mata dua, nyoe alam malik. Batée, kayée, apui, ié, tanyoe, nyoe tanyoe nyoe alam malik. Alam deuh takalon. Alam malakut, alam han deuh takalon, yaitu arwah dan malaikat, nyan han deuh. Nyoe malam nyoe malaikat meunyoe deuh neu-eu, mandum payah pundok, teumasok lôn han beujeuet beurawan. Tapi hana deuh, karena malaikat alam malakut. Arwah alam malakut, han deuh arwah. Seuna ureuëng peugah lôn beuklam na meurumpok mak lam keuleumbu. Oh kon. Arwah han deuh. Karena nyan alam malakut. Inan kheueh keusalahan ureuëng watée meupok jak cok-cok roh. Pane roh lom bak jalan. Ka geucok malaikat. Nyang meunyoe biet watée neutanyong lé ureuëng, "Ho meuk jak?" Lôn jak cok roh, pat roh bak jalan. Nyan akidah tanyoe beureumasalah eunteuk. Keucuali ho meuk jak, lôn neujak bak jalan. Peubuet, sinyak lôn keujadian bak jalan inan, meupok baroesa. Teuma peubuet bak jalan, lôn jak meudoa-meudoa bak Allah supaya bék na gangguan-gangguan ureuëng laén. Karena ureuëng baleueng meupok karena bersimbah darah di jalan. Darah nyan imaén Iblih. Icok darah nyan lé Iblih, iboh bak muka Iblih, bak badan Iblih. Jadi supo darah, meunyoe darah si A, si A eunteuk malam deuh. Meunyoe darah si B, si B deuh. Maka supaya bék na gangguan, bék meuheu-meuheu idéh poh-poh 3 malam, neujak bak teumpat meupok, neubaca, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Baca seumampu beu-beu, dong laju binéh jalan. Bék neudong bak teungoh, ipok baca lom teuh. Adakala neubaca surat Yasin, neupruh lam ie. Neucok ie nyan neumat neupeurcik bak teumpat keujadian. Insya Allah eunteuk malam hana lé panggil-panggil, hana penampakan, insya Allah tidak ada lagi. Dengan berkat tabaca ayat-ayat Allah. Nyang bék teuk keumeunyan breueh padé, duek binéh jalan, lôk-lôk-lôk, lôk-lôk-lôk. Ha, pulôp roh lam pang nyan bék. Kutakot singoh geutanyong lé malaikat, "Roh ka lôn cok ilôn, keupeue kacok ikah saboh teuk?" Seudangkan sidroe ureuëng saboh roh, peujeuet na roh dua boh. Nah, nyang peurtama. Maka lôn ulang bak bunoe lé ma, ayah, baca doa, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Soe nyang baca doa nyan galak bak ibadat, kureueng seunang bak buet laknat. "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah." Ya Allah, perlihatkanlah yang benar pada kebenarannya. Ya Allah, neupeudeuh nyang beutôi. Neupeudeuh bak lôn nyang beutôi, ya Allah. Yang benar pada kebenarannya, dan neubri keumampuan bagi lôn untuk bisa lôn mengikutkannya. "Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Ya Allah, neupeurlihatkan bak lôn nyang batil pada kebatilannya, dan neubri keumampuan bagi lôn untuk bisa lôn menjauhkannya. Sering baca doa nyan mendapat taufik dan hidayah. Nyang geupeunan Al-Masih dua, Isa ngon Dajjal. Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Makna Al-Masih berjalan. Makna Al-Masih berjalan. Neukheun teuk Isa Al-Masih, Dajjal pun Al-Masih. Maka nyang geupeunan Al-Masih dua, Nabiullah Isa ngon Dajjal. Nabi Isa berjalan dari gampông ke gampông. Neujak dari gampông ke gampông, neuajak umat manusia untuk peubuet taat keu Allah. Nabi Isa neubeudôh dari gampông ke gampông, neupakat manusia-manusia untuk taat keu Allah. Maka soe mantong lam bumoe nyoe nyang dijak dari gampông ke gampông, dari rumoh ke rumoh, diajak umat manusia bak buet taat, bak buet ridha Allah, bak buet nyang geucintai lé Allah, nyan teumasok aneuk buah Nabiullah Isa. Dua, Dajjal. Dajjal jibeudôh dari gampông ke gampông, dari rumoh ke rumoh, diajak manusia bak buet maksiet. Diajak manusia bak buet murka. Diajak manusia bak buet nyang benci Allah, bak buet nyang laknat Allah. Maka soe mantong lam bumoe nyoe, lam donya nyoe, nyang ajak manusia nyang laén bak buet murka, nyang ajak manusia nyang laén bak buet benci Allah, nyang ajak manusia nyang laén bak buet nyang geularang lé Allah, nyan aneuk buah Dajjal. Mudah taturi. Jak rata rumoh, jak jok péng. Cit ka tateupeue arsy wal murtasy finnar, ureuëng sogok, ureuëng pajoh sogok bandua lam nuraka. Tabantu. Tabantu tacok péng lé tanyoe, tanyoe nyang tukang bagi. Aneuk buah teupo tanyoe. Nyang pajoh keunong, nyang jok keunong. Sakét siribée sakét, sayang siribée sayang. Buleuen Ramadhan tatarawéh, tabeudôh sawoh poh 4, tapuasa buleuen Ramadhan, dari beungoh tatheun deuk sampoe seupôt barô tabuka. Kadang lam blang taseumula han tabuka puasa. Taceumacah lam blang han tabuka puasa. Tajak tarawéh tamohon bak Allah, tiep malam tameulakée beuasoe syeuruga. Ureuëng chik nyang na lam kubu tamohon beugeuangkat fitnah dan azeueb kubu. Bertahun dan berganti tahun lagée nyan buet teusabe-sabe. Trok ureuëng ijok péng 200 ngon péng nyan tapeubloe iman, naudzubillah. Hana jaminan tanyoe mak bak péng 200. 5 triliun ipeuduek péng dikeue teuh goh sép keuhidupan tanyoe. Ka lheueh keujadian sidom ngon Nabi Sulaiman. Lewat sidom Nabi Sulaiman deungon neujak. Banyak rombongan Nabiullah Sulaiman, pasukan Nabi Sulaiman jak, jak, jak. Teungoh neujak nyan kheueh Nabi Sulaiman neubeuet jaroe manyang. Maka pasukan Nabi Sulaiman dikalon pakon Nabi Sulaiman geubeuet jaroe. Hana paham, rupanya sidom dilewati. Dudoe ikheun lé komandan sidom, "Ya ayyuhan naml, udkhulu masakinakum." Wahai semut-semut, tamong lam umpung, tamong dalam rumoh, tamong dalam umpung gata. Karena pasukan Sulaiman teungoh dijak, bék diinjak dibloh-bloh gata. Tamong, tamong. Komandan sidom nyang yue tamong aneuk buah. Seuleusai tamong aneuk buah lam umpung, idong komandan bak babah umpung sidom, ipeugah haba ngon Nabi Sulaiman. Sampai Nabi Sulaiman sampai geutanyong, "Soe nan kah, wahai sidom?" Ijaweueb lé sidom, "Nan lôn Munzirah." Munzirah, nan sidom Munzirah. Makna Munzirah saling mengingatkan. Nyang keujeuet sidom watée takaeu, teutai jak-jak, meucukai-cukai, meupingat-pingat. Ipeugah bak ngon, "Ateueh meja na kueh, ateueh meja na kueh, ateueh meja na kueh." Nyang keujeuet sijeuem peunoh ateueh meja, ipajoh kueh di sidom. Nyang peugah-peugah awak nyan. Itanyoe meunyoe tacok PKH sidroe tajak, umbak gob hana peugah. Tapi leubeh brat tanyoe ngon sidom rupanya. Alèh geutanyong Nabi Sulaiman, "Wahai semut, kenapa engkau hitam? Peue jeuet ka itam?" Ijaweueb lé sidom, "Lôn itam, ad-dunya darul musibah, donya nyoe nanggroe musibah, maka lôn itam." Cuma pakon kah teulanjang? Hana pakaian. Pakon kah geunteng keuieng? Geutanyong sidom, peue jeuet geunteng keuieng? Ijaweueb lé sidom, "Lôn geunteng keuieng nyoe kareuna beureu'ubudiah keupada Allah." Inan kheueh meunyoe kon makna jih ureuëng nyang geunteng keuieng teuga ibadat, kon. Maksud jih ureuëng galak puasa. Jadi meunyoe ureuëng puasa pruet ka lipéh kan. Ha, meunyoe tapuasa pruet lipéh, memang meunyoe taseumajoh dari beungoh sampai seupôt, khauri na meunampat, pane lipéh pruet. Pusat timu, pruet jeuet pingkong gutée pruet. Nampak khauri meunampat bu tamah meuteumé pajoh. Dudoe kareuna Nabi Sulaiman banyak geuteumanyong bak sidom, kheun sidom, "Ya Nabiullah Sulaiman, droeneuh dum ka neuteumanyong bak lôn. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh kiban?" Jeuet. Nyan mukjizat, mukjizat. Kareuna Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, mukjizat. Jeuet tanyong bak lôn. "Wahai Nabiullah Sulaiman, droen nyang paleng galak droen peue teuma?" Nyan tanyong sidom bak Nabi Sulaiman. "Nyang paleng galak lôn cincin." Peue jeuet galak ngon cincin? Kareuna cincin nyoe dari syeuruga. Kareuna cincin bak Nabi Sulaiman nyan cincin dari syeuruga nyan, sigoe geupeuteubiet ngon Nabi Adam. Nyang geupeuteubiet ngon Nabi Adam, cincin Nabi Sulaiman, tungkat Nabi Musa, Hijir Aswad, ôn kayée tin, peuet macam. Cincin Nabi Sulaiman, Hijir Aswad, tungkat Nabi Musa, ôn kayée tin. Nyan peuet macam sigoe teubiet ngon Nabi Adam. Jadi kheun Nabi Sulaiman, "Nyang paleng galak lôn cincin." "Oh, cincin. Nyoe, peue jeuet galak droen keu cincin?" "Kareuna bak cincin nyan dari syeuruga." "Lôn boh makna cincin jeuet?" kheun sidom. "Jeuet," kheun Nabi Sulaiman. "Ci neukalon lam cincin droen, wahai Nabi Sulaiman, ci neueu soe rayeuk batée ngon titék nyang na lam batée." Geu-eu teuh. Rayeuk batée. Meunan kheueh keukayaan droen, wahai Nabi Sulaiman. Sabab Nabi Sulaiman bunoe na pernah geulakée geutanyong bak sidom, "Hai seumut, kah kapajoh makanan siuroe simalam padum na kapajoh?" Geujaweueb sidom, "Satu biji, sineuk." "Sineuk kapajoh?" "Nyoe, meunyoe sineuk kapajoh, ka jeuet lôn bi awak kah masa bampung." Kheun Nabi Sulaiman bak sidom. Kheun sidom, "Ya Nabiullah Sulaiman, meunyoe droeneuh neubi sineuk, sikhan lôn pajoh. Pakon? Meunyoe lôn pajoh mandum, singoh watée hana neubi, hana lé eumpeuen lôn. Tapi meunyoe Allah bi, sineuk geubi, sineuk pajoh. Sabab Allah tak pernah melupakan kepada hamba makhluknya." Ikheun lé sidom, "Wahai Nabi Sulaiman, iqdi hawaiji minallah, yang tunai hajat cuma Allah. Yang tunai hajat cuma Allah, droen han sanggob. Kekayaan droen, wahai Sulaiman, lagée bandengan batée deungon titék. Soe rayeuk batée deungon titék, rayeuk batée. Meunan kheueh kaya Allah deungon kekayaan droen. Leubeh kaya Allah deungon kekayaan droen, wahai Sulaiman. Bék cuba-cuba neujak bi eumpeuen lôn, han sanggob." Mi, kekayaan Nabi Sulaiman, kerikil ikeue rumoh meuh. Kerikil ikeue rumoh meuh. Aci neutunyok sagai ureuëng Aceh, na kerikil ikeue rumoh meuh. Uroe nyoe jak jok péng keu droeneuh. Ék tanggong jaweueb keuhidupan geutanyoe. Sehingga tanyoe uroe nyoe tacok ju péng-péng nyan tapajoh, tapeubloe kasih sayang tanyoe, dari syeuruga-syeuruga Allah tapeubloe. Tiep-tiep malam taraweh tameulakée, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, lôn lakée bak Droen, ya Allah, keuridaan Droen, ya Allah. Lôn lakée syeuruga Droen, ya Allah. Bék neuadeueb lôn lam nuraka Droen, ya Allah. Tiep malam taraweh talakée. Tapi ngon péng 200, 300, 400, ngon nyan tapeubloe syeuruga. Sidom sendiri Nabi Sulaiman geubi eumpeuen han item pajoh. Pakon han ipajoh? "Iqdi hawaiji minallah." Yang tunai hajat cuma Allah. Engkau, wahai Sulaiman, tidak mampu. Tidak. Sidom. Bék carông sidom ngon tanyoe, mak. Bék carông sidom ngon tanyoe, ayah. 5 triliun péng dikeue pintoe. Bék. Bék peubloe syeuruga lôn, aneuk. Bék. Bék peubloe syeuruga lôn, aneuk. Bék. 200 péng kajak jok, aneuk. Hana seubandeng deungon keuhidupan lôn, aneuk. Allah tiep-tiep ka geupeuudeb lôn, Allah geubi rezeki keu lôn. Adak hana kajok lé kah hana deuk lé lôn. Adak hana kajok lé kah hana deuk lé lôn. Hana maté lôn, lôn jak bak jalan, tidak. Tapi bék kah kajak peubloe syeuruga lôn, bék. Manyak kon ma lôn geutham neuk, bék kacok-cok boh geulima gob hareuem. Bék kapajoh u gob hareuem neuk. Pané boh jambée neuk, adak lôn pot pulang neuk, pulang bék pajoh hareuem neuk. Watée ubit lôn mak geularang hareuem, dinyoe ma lôn ka meuninggai, kayue pajoh hareuem lom bak lôn, kah kapeuweueh até mak lôn lam kubu, cok péng po. Pakon han meunan iteubiet su? Nyoe kon diam-diam cok jak pajoh bak su. Tiep-tiep tuboh nyang timoh bak makanan hareuem, fannaru aula bih, neuraka leubeh awai. Neuraka leubeh awai. Pahit, mak, pahit. Ka lheueh goh lôn peugah, 5 triliun péng tidak mampu untuk membeli tanyoe, mak, sidom. Dudoe dikheun lé sidom, "Ya Nabiullah Sulaiman, nyang galak droen nyang keudua putra, nyang galak lôn nyang keudua lôn tungkat." Pakon galak neutungkat? Ngon tungkat nyoe ngon lôn peurintah angén. Lôn boh makna angén jeuet? Geujaweueb lé Nabiullah Sulaiman, "Jeuet." Boh makna angén. Ikheun lé sidom, "Wahai Nabiullah Sulaiman, angén sigoe saho, angén sigoe saho, sigoe-goe ateueh droeneuh, sigoe-goe ateueh lôn, sigoe-goe ateueh gob. Meunan kheueh hareuta, wahai Nabi Sulaiman, tidak seulamanya milék tanyoe, sigoe-goe hareuta gob, sigoe-goe hareuta tanyoe. Uroe nyoe Vario tanyoe singoh Vario gob, uroe nyoe moto tanyoe singoh moto gob, uroe nyoe blang tanyoe singoh blang gob, uroe nyoe moto tanyoe singoh moto gob, uroe nyoe linto tanyoe singoh linto gob, uroe nyoe peurumoh tanyoe singoh peurumoh gob, tidak seulamanya milék tanyoe. Oh, Teungku, blang han lôn bi lom. Meunyoe ka meuninggai, kiban tabli, ho tajak. Mungken tabeudôh dari kubu, taseumula lom beulaku meukafan. Na ureueng yak gaji tanyoe, yue seumula lom beulaku meugapeue-gapeue lé dong na. Angén sigoe saho. Sigoe-goe teurumoh tanyoe, sigoe-goe teurumoh gob, hareuta meunan kon ata tanyoe seulamanya. Maka bék benci keu ureueng kaya, tidak kaya seulamanya. Le that ka ureueng kaya ka ubé meuninggai. Tapi teutamong lam kubu sama cit, ija putéh cit geubalot. Hana pernah geubalot ngon ija sutra. Padahai kaya, triliun kaya. Makanya bék coba-coba, mak. Pajoh-pajoh hareuem ka jeuet piôh. Sa'labah Abdurrahman. Sa'labah Abdurrahman. Sidroe sahabat Nabi nyang paleng muda, umu 16 17 thon. Gobnyan seuring geuéh lam masjid. Geuéh lam masjid, bak pintoe masjid, muka ateueh rumoh Nabi, wajah gobnyan ateueh rumoh Nabi. Sampai geutanyong lé sahabat bak Sa'labah, "Wahai Sa'labah, pakon na éh lam masjid muka ateueh rumoh Nabi?" Geujaweueb lé Sa'labah, "Lôn éh lôn bak pintoe masjid muka ateueh rumoh Nabi, watée Nabi teubiet dari rumoh, nyang mula-mula kalon wajah Nabi nyoe keuh mata lôn, nyoe keuh mata lôn. Maka lôn galak lôn éh bak masjid, watée Nabi teubiet dari rumoh, nyang kalon muka Nabi nyoe keuh wajah lôn, mata lôn, mata lôn. Lôn seunang kalon wajah Nabi, lôn seunang kalon Rasulullah, maka lôn éh bak pintoe masjid." Nyan akai Sa'labah. Dudoe geuhôi lé Nabi, "Sa'labah." "Na lôn, ya Rasulullah." "Tulông jak pulan siat." "Gét, Rasulullah." Meuseu jak u keudè, paga-paga geujak. Cepat. Tajam that langkah Sa'labah, tajam langkah. Meunyoe geujak u keudè siat sagai, dua ju. Geutanyong lé sahabat, "Ya Sa'labah, pakon gata watée tajak-jak tajam-tajam that, pakon? Meuseu Nabi geuyue jak u keudè, siat tawoe ju, pakon? Pajan cepat-cepat that tajak?" Geujaweueb Sa'labah, "Lôn meunyoe teulat-teulat lôn woe di keudè, mata lôn hana teumé kalon Rasulullah. Lôn bék teulat-teulat, lôn kana rindu Nabi, lôn sayang Nabi, lôn cinta Nabi, maka lôn jak u keudè lôn woe ju, lôn bék trép-trép that." Nyan keunan rupanya tanda cinta, hana trép-trép that i keudè. Nyoe geuwoe sigoe poh 4. Watée geuwoe, pép-pép, tée peurumoh hana buka pintoe, ngon tuot buka pintoe. Ensel sigoe ngon peurumoh meuteumpat. Peugah teusalah peurumoh. Padahai kon salah peurumoh, tanyoe keupeue tawoe teulat. Kalaulah memang hana nyang sesuatu hal nyang jeuet woe teulat. Kecuali na hal nyang jeuet tawoe teulat. Ka keuh dudoe saboh uroe kheun Nabi, "Sa'labah." "Na lôn, ya Rasulullah." "Tulông jak u Madinah." "Jeuet." "Gét, ya Rasulullah, gét lôn jak." "Na masalah nyang peureulée taseuleusaikan siat u Madinah beuh." "Gét, ya Rasulullah, gét, jeuet lôn jak." Geubeurangkat keuh. Jak teukeudi u Madinah, man dari Makkah Madinah kan jiôh, jiôh peurjalanan. Trok keudeh nanggroe Madinah, rumoh ureuëng Madinah kan tanoh awai dum, tanoh. Adak neujak u Makkah, u Madinah inoe na cit saboh-saboh nyang mantong lagée beuntuk tanoh, mantong na saboh-saboh. Lagée ureuëng jak gampông tanyoe, saboh-saboh mantong rumoh Aceh. Saboh-saboh, tapi hana le saboh-saboh. Jadi dak tajak u Madinah, u Makkah na cit saboh-saboh nyang teudong mantong meuntanoh. Jadi tamong teuk Sa'labah dalam lereng-lereng rumoh ureuëng Madinah, lam lorong-lorong, rabat rumoh dempet-dempet. Watée geutamong lam lorong-lorong nyan meujipot angén, ipot angén, keuncang angén. Ipot angén meusalok tutôp pintoe tirai, tutôp pintoe rumoh ureuëng. Ban isalok, timang mata ateueh ureuëng inong manoe. Ureuëng inong teungoh manoe, plak meusalok tirai, deuh juga, Allahu Akbar. Astaghfirullah, Astaghfirullah. Geumat aneuk mata, inan phon geuklik. Barokon salawah hana pernah geuklik. Seunyum hon lam geujak, seunyum hon lam geujak. Lheueh geukalon ureueng inong manoe, geuklik hana piôh-piôh. Hana geuwoe lé Mekah. Nabi lheueh seumayang, lheueh saleuem, lheueh zikir, doa, segala macam selesai ibadah Nabi, geupaleng keu geutanyong, "Sa'labah na trok woe?" Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, hana trok Sa'labah." Uroe keusingoh Nabi lheueh seumayang geutanyong lé, "Sa'labah na trok woe?" "Hana, ya Rasulullah." Sampai lhèe uroe geutanyong-tanyong Sa'labah, "Sa'labah na trok woe?" "Hana, ya Rasulullah, hana trok-trok woe Sa'labah." Kheun Nabi, "Ya Umar, ya Saidina Umar, ya Umar Abdul Aziz, tulông jak seutôt Sa'labah siat beuh u Madinah. Jak seutôt siat, ka trép hana woe, pakon hana woe aneuk meutuwah nyoe. Abak ubit mantong, umur 17 thôn." Beurangkat Saidina Umar u Makkah, cari-cari Sa'labah goh meurumpok. Abéh bukét, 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 lorong-lorong geutamong hana rumpok. Geutanyong bak ureueng pun hana soe nyang kalon. Geuwoe lah Saidina Umar deungon Umar Abdul Aziz, "Ya Rasulullah, hana kamoe rumpok." Dudoe lheueh geutreun, lheueh geuwoe nyan Saidina Umar, geutreun malaikat Jibril geuteumui Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, ya Rasulullah, Sa'labah di antara dua boh gunong, lam gunong nyan Sa'labah. Di antara gunong Mekah dan Madinah, nyan lam gunong nyan Sa'labah." Nyan malaikat Jibril nyang khabarkan bak Nabi. Kheun Nabi, "Wahai Umar, tulông cari Sa'labah di antara dua boh gunong." Keunong geujak. Beudôh beurangkat lom Saidina Umar. Geujak, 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 geuseutôt, geucari-cari goh meurumpok. Dudoe bak neujak-jak deuh neukalon ureueng meunuk-nuk, meunuk-nuk, nuk-nuk na lam seupôt. Geupiké nyoe peue ureueng nyoe, geujak, geudeukat, ka keubiri. Kon ureueng, kibas dum. Oh, kon lagoe nyoe. Di likot kibas na ureueng sidroe. Oh, kadang nyoe. Bang troh ukeue ka kon. Geudeuhôi geudayang sit. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai saudara, na pernah neukalon sidroe peumuda, panyang jih lagèe nyoe, badan jih lagèe nyoe, alian jih umu berkisar 16-17 thôn, ijak agak tajam, wajah jih seunyum-seunyum. Na tameurumpok?" Rupanya nyan ureueng peurabé kaméng. Geujaweueb gobnyan, "Hana, hana tom kalon lôn lagèe nyan ureueng. Kan ciri-ciri jih lagèe nyoe, panyang jih ôk noe, ijak tajam jih, tajam that ijak. Tapi wajah jih seunyum-seunyum, na tameurumpok?" "Hana lôn. Tapi ciri-ciri nyang droeneuh seubut bunoe, na pernah rumpok ngon lôn, tapi jih hana seunyum, imo ho lé jak." Kheun lom bak sahabat laén, "Peue ék nyoe nyoe? Hai sabab jih i seunyum peue jih nyoe ka imo." Pat jih inoe, jih nyan lam gunong nyan. Jih han jeuet kalon ureueng, meunyoe deuh ureueng jiplueng. Umat kiban cara teuma nyoe. Maksud palai tameurumpok ngon jih kiban? Aja hai droe keunoe jih, ya ikureueng, ya ikureueng jih. Jih ban deuh ureueng plueng jih, asai deuh ureueng plueng jih. Nyang na jitreun keunoe bak lôn, karab-rab meugreb jitreun jak lakèe susu kaméng bak lôn. Jitreun biasa ka karab-rab meugreb, reumeng-reumeng. Jak cok susu kaméng bak lôn, alèh jieb susu kaméng, ék lam gunong lom. Oh meunan. Nyoe. Cuma kiban cara lôn meurumpok peue nyoe nyan? Kiban cara? Meunoe, meunyoe biet-biet na meurumpok ngon aneuk nyoe, enteuk kan, enteuk karak-karak reumong itreun jih enteuk. Neumeusom likot batèe. Neumeusom likot-likot batèe rayeuk, enteuk watèe itreun, neu-eu, meunyoe nyoe jih, neuhôi yue enteuk. Oh, göt, göt. Sabab meunyoe deuh ureueng jiplueng, bèk deuh-deuh neuh. Göt. Musom lah Saidina Umar. Paih reumong-reumong keuneuk meugreb. Treun ju cukôp tajam geujak. Sa'labah Abdurrahman. Geuplueng ju tajam keunan ju bak tukang peurabé kaméng, jak cok susu kaméng geujieb. Ban lheueh geujieb susu kaméng, Saidina Umar likot batèe. "Sa'labah!" Plak geupaleng, "Ya Khalifah Umar!" Geuplueng ju. Geuplueng ju ban geu-eu Saidina Umar, bulat geuplueng lam gunong. Man Saidina Umar kan gagah ureueng. "Ya Sa'labah, pakon meunan?" "Bèk cok lôn, Bék puwoe lôn, bék puwoe lôn, bék puwoe lôn." Geuplueng paih tajam. Saidina Umar gagah, geuplueng Saidina Umar leubeh tajam lom. Geumat Saidina Umar geugeureuguem meunan, "Pakon meunan?" "Bék puwoe lôn. Bék puwoe lôn, bék puwoe lôn. Lôn hana gét lé lôn, lôn hana gét lé. Mata lôn hana suci lé, mata lôn hana suci lé, bék puwoe lôn, bék puwoe lôn." Gobnyan teutap Saidina Umar geucok salabah geupeuduek ateueh gudang puwoe. Rupanya lam gunong ka sakét, ka treb ka sakét. Ban geukalon Saidina Umar ka sakét, geupuwoe kon bak rumoh Nabi geupuwoe. Geupuwoe bak rumoh mak Sa'labah. Kareuna ka sakét geupuwoe bak rumoh mak, lheueh neupeuéh bak rumoh mak, beudôh Saidina Umar geujak bak Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Sa'labah ka meurumpok, cuma posisi sakét brat. Nyoe Sa'labah ka lôn puwoe bak rumoh mak, jinoe kiban, peue lôn cok lôn mé keunoe kiban ya Rasulullah? Geujaweueb lé Nabi, "Ya Umar, bah lôn jak bak rumoh mak Sa'labah mantong, bah lôn jak." Nyang inan rupanya ureuëng beutôi-beutôi cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, Nabi nyang cari tanyoe. Nabi nyang cari tanyoe. Sabab uroe kiamat payah tacari Nabi, sabab ureuëng meusak that. Nabi nyang seutôt tanyoe uroe kiamat. Kheun Nabi bak sahabat, "Wahai Umar, bah lôn jak bak rumoh Sa'labah, bah inan Sa'labah." Beudôh beurangkat teuk. Trok bak rumoh Sa'labah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalon Sa'labah ka teuéh. Ka sakét brat, geubeudôh Nabi geuduek bak ulée Sa'labah. Lheueh neuduek bak ulée, neucok ulée Sa'labah neupeuduek ateueh leumong Nabi. Watée neupeuduek ulée Sa'labah ateueh leumong Nabi, geutiek Sa'labah, geutiek ulée u yup, geupeureuet keudroe geuh. Geucok lé Nabi, geupeuduek lé ateueh paha Nabi, geutiek lé, geubeuet lé Nabi, geutiek lé, kheun Nabi, "Ya Sa'labah, pakon meunoe, pakon meunoe?" "Ya Rasulullah, bék neupeuduek lé ulée lôn ateueh tuboh nyang suci, bék. Bék neupeuduek ulée lôn ateueh paha nyang suci, ya Rasulullah. Mata lôn hana suci lé. Mata lôn hana gét lé, ya Rasulullah. Bék neupeuduek ateueh paha droen, ya Rasulullah. Bék, bék neupeuduek, ya Rasulullah. Droen manusia nyang suci, paha droen suci, ya Rasulullah. Bék neupeuduek ulée nyang hareuem, bék, ya Rasulullah, bék." Sa'labah, pakon meunoe? Geumat lé Nabi. "Ya Rasulullah, lôn neuutuskan neujak nanggroe Madinah. Lôn tamong dalam lereng-lereng rumoh ureuëng Madinah. Dipôn angén, ya Rasulullah. Meusalop tirai, tutôp pintoe, deuh lôn kalon ureuëng inong manoe, ya Rasulullah. Kon lôn sengaja, ya Rasulullah, ipapot lé angén. Paki mata lôn, ya Rasulullah, paki mata lôn." "Pakon Sa'labah, jinoe peue nyang gata inginkan?" "Lôn inginkan dua peue, ya Rasulullah. Nyang peurtama, neumohon neulakée bak Allah beugeupeuamphon desya lôn, beugeupeuamphon desya lôn. Nyang keudua, bék neutinggai lôn, ya Rasulullah, bék neutinggai lôn, ya Rasulullah. Di donya sampoe akhirat bék neutinggai lôn gara-gara lôn kalon nyang hareuem. Bék neutinggai lôn, ya Rasulullah." Kheun Nabi, "Sa'labah, Allah ka neupeuamphon desya gata dan lôn han lôn tinggai gata. Lôn han lôn tinggai gata." Lheueh geukheun nyan lé Nabi, kheun Sa'labah, "Ya Rasulullah, dalam badan lôn, lam tuboh lôn lagée na binatang jak-jak. Dalam badan lôn lagée na binatang jak-jak di-eu-eu lam tuboh lôn." Kheun Nabi, "Ya Sa'labah, nyoe meunandakan gata malaikat Izrail ka teukat. Malaikat Izrail ka teukat ngon gata." Geupeutalkin lé Nabi, lheueh meuninggai, neuseumanoe, neupeugafan, neuseumayang. Neucok janazah Sa'labah neumé u kubu lé Rasulullah. Lheueh neutanom Sa'labah ka seuleusai mandum, neuwoe dudoe para sahabat neutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakon uroe nyoe watée neuintat janazah agak beda, ya Rasulullah, watée neujak? Barokon watée neujak pakon deungon tapak biasa, tapi uroe nyoe neuintat janazah Sa'labah ngon ujong gaki neujak. Peue jeuet meunoe, ya Rasulullah? Sabab watée geumé janazah Sa'labah, Nabi ngon ujong gaki geujak, keu ngon tapak. Sahabat geupandang, pakon Nabi geujak ngon ujong gaki, pakon han ngon tapak. Geujaweueb lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, di saát lôn usong janazah Sa'labah u kuburan, malaikat geutreun dari langét geudampingi janazah Sa'labah, seuhingga bumoe hana lé teumpat lôn pijak, hana lé bumoe teumpat lôn bloh, seuhingga ka peunoh deungon tapak-tapak para malaikat, seuhingga lôn maka payah lôn jak ngon ujong gaki, kareuna hana lé bumoe teumpat lôn pijak, ka peunoh deungon tapak para malaikat." Sa'labah geulakukan maksiat kon sengaja. Cuma gara-gara meusalop tutôp pintoe, geutakutkan geutinggaikan lé Rasulullah. Uroe nyoe sengaja tacok péng nyan, peue hana takot geutinggai lé Rasulullah? Jawaban bak maséng-maséng. Meunyoe hana takot geutinggaikan lé Rasulullah, cok ju. Peue neudambakan ureuëng nyan, peue neudambakan Rasulullah. Uroe kiamat mak, uroe kiamat ayah, bandum nabi peuleueh droe singoh. Bandum nabi peuleueh droe. Tanyoe watée bangkét hal keuadaan teulanjang hana bajée, meusaboh tan bajée. Mandum teulanjang jih. Teungku, berarti meunyoe teulanjang ka teumé kalon. Nyoe. Gohlom droeneuh tanyong, awai geutanyong lé Aisyah bak Nabi. "Ya Rasulullah, watée bangkét ureuëng teulanjang, jadi singoh ureuëng kalon-kalon." "Ya Aisyah, ureuëng watée bangkét teulanjang, tapi peumandangan keu atas." Han teumé kalon u yup ureuëng teungoh mo. Uroe sijeungka ya ulée. Na nyang saboh peundapat seuhasta. Teuma sijeungka ngon ulée kiban su-uem. Inoe tanyoe ngon mata uroe tatupat ngon mata uroe. Triliun mil, triliun mil. Dubnoe su-uem. Uroe kiamat, peuet bak rukok mil. Seungab, seungab. Utak ilée keudroe rot punyueng. Utak. Meuléh-léh rot punyueng sibée utak. Kulét muka ro singoh. Su-uem that. Rakyueb meuduro tapak, meuduro. Jalan menuju neuraka meuduro. Meuasap itam. Hana meuho arah tujuan singoh. Maka neupeugah lé Nabi, soe nyang seudeukah ié di donya, watée bangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Lagée droeneuh seudeukah makanan maulid, insya Allah uroe kiamat meurumpok makanan. Ék meurumpok boh iték lôn nunggu. Bék neutanyong nyan. Balasan uroe kiamat hana nyang teulintas lam pikeran tanyoe. Até na mata. Balasan uroe kiamat kon lagée nyang teulintas lam ulée tanyoe. Kiban kon lagée teulintas lam ulée tanyoe. Bék na bayang maksud tasie leumo, ék ibeudôh leumo singoh lom. Taseudeukah pisang, ék puboh pisang gantung lom singoh. Tidak terlintas dalam pikiran tanyoe nyang balasan. Soe nyang seudeukah ié meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah pakaian meurumpok pakaian. Karena ureuëng teulanjang, keucuali ureuëng nyang na bajée geubri lé Allah. Tapi meunyoe peureulée bajée, neuseudeukah bajée, seudeukah. Nyoe bék watée ka meuninggai barô seudeukah lé gob, hai dijak sôk lé gob nyoe. Ijak ureuëng rumoh tanyoe, tanyoe ka meuninggai, uroe-uroe keutujoh, watée geunak woe, kadang ho geunak woe u lim. Ikheun lé keuluwarga, "Miwa, nak lôn nak woe uroe nyoe, nyoe. Nyoe hai nyak ka uroe kalapan meuh lôn lakée idin göt. Miwa neutamong lam kama mak, neucok bajée-bajée nyang jeuet-jeuet neusôk, hana pai, hana peue, hana peue. Hana peue bah inan lam lamari. Bék kaya piôh-piôh lôn u rumoh lôn." Makanya sigohlom droen jeuet keu manyét neujok aju. Soe le pahala seudeukah teungoh udeb teungku ngon ka maté seudeukah igoe? Le seudeukah watée udeb droe. Le pahala seudeukah watée udeb droe keutimbang seudeukah watée ka maté tanyoe. Maksud nyoe ka meuninggai, ibadah ni seudeukah ini geutanyoe, pahala trok, tapi tak sebanding ngon tajok keudroe watée udeb. Leubeh tinggi watée udeb droe. Maka jih nyang ka neukhauri bunoe neuteubiet rantang-rantang nyang sapo-sapo becak sapo, nyan singoh balasan uroe kiamat, tapi dengan catatan ikhlas. Ku ikhlas Teungku, saboh becak kupeudieng dari rumoh. Rab trok meulasah, iga Honda lam blang mandum becak. Boh manok atah teueng ka kupiléh Teungku. Walaupun hana rumpok pajoh, nyang pahala dapat. Karena ikhlas that neukhauri bunoe. Walaupun hai teumé pajoh lé manusia, ipajoh lé sidong. Ikheun sidong keu that treb aku preh meubalek becak nyang kureueng rumpok. Mana cah tong keubi makanan kamoe? Keu nitek kamoe pih lagèe lom. Lewat asèe ateueh, keu lé asèe, puta nyoe. Ata imé meulasah. Hana imé, dah tulông keunoe ulôn keu asèe. Asèe-asèe meurumpok bui. Nyang keujeuet nyang peureulèe peugah, seudeukah makanan meurumpok makanan, seudeukah ié meurumpok ié, seudeukah bajèe meurumpok bajèe. Saboh teuk nyang seudeukah péng meurumpok naungan tampông. Nyan lagak lom. Meunurot péng. Nyang siribèe gasèe-gasèe uroe kiamat. Ikheun lé ureueng peue jeuet gasèe-gasèe, siribèe seudeukah. Itanyoe watèe na ureueng taseudeukah kon jok, tulak. Seudeukah bacut, lôn lakèe meu'ah. Leumbut awak lakèe, leumbut awak tulak. Awak lakèe cit leumbut nyak tabi. Teuma itanyoe ka bèk leumbut lé. Bi seudeukah bacut, lôn hana bu lom, deuk lôn, bi seudeukah bacut. Ambo preh lé, preh lé. Ha, dan geucok péng. Keu wang seudeukah neujok, jok ôn 10, inoe kubalek ibu ureueng. Na péng balek empat balong ata gob jok empat. Padum nyang inui balek teutap kubalek, 1500 beujeuet jih. Meuteumé tulak kisah lé ngon seudeukah. Nyoe kamoe ureueng agam watèe uroe Jumat, watèe trok cèlèng pura-pura meuratéb. Subhanallah. Leupah cèlèng geubleuk lom. Iban cara seudeukah. Padahai seudeukah nyoe pahala jih tinggi. Tinggi pahala seudeukah. Ci seudeukah makanan, meurumpok makanan. Ci seudeukah ié, meurumpok ié. Ci seudeukah bajèe, meurumpok bajèe. Ci seudeukah péng, meurumpok naungan. Ureueng paleng le seudeukah paleng mulia. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah. Cuman teuk berurutan, kategori berurutan. Wakaf, zakeuet, infak, seudeukah. Wakaf, zakeuet, infak, seudeukah. Nyang mandum nyan kon dari tanyoe. Wakaf dari tanyoe, zakeuet dari tanyoe, infak dari tanyoe, seudeukah dari tanyoe. Peuet boh kan? Wakaf beuna peuet. Siwakif, mauquf, ijab, qabul. Ureueng wakaf, benda yang diwakafkan, ureueng teurimong, ureueng jok, nyoe wakaf. Tanoh wakaf bèk neucok pulang. Seudeukah cok pulang lagèe asèe jilat muntah sendiri. Seudeukah cok pulang lagèe asèe jilat muntah sendiri. Apalagi tanoh wakaf, bèk neucok lé. Hai Teungku, cukôp trép ka geuwakaf lé ayah lôn thôn 70, sampoe noe hat hana manfaat. Meusapeue hana ipeudong balèe, han meulasah, tan sapeue tan lagèe sot paya. Cangguek na dalam. Cangguek kodok. Kodok puru, cangguek purèe na. Ah, ka jeuet ngon cangguek mantong naseb nyan. Malah leubeh lagak cangguek na lam paya nyan. I meuratéb keudroe. Ah, pang. Kok jai ratéb cangguek. Keudali ratéb cangguek, Nabi Daud meurumpok ngon cangguek. Kheun lé cangguek, "Droe Nabi Daud, watèe na meuratéb, lôn peugah bak Allah, lôn mieng-mieng ka keumong, hana ka sapeue." Nyang keujeuet cit neulhôh cangguek lam ié, watèe musoh keumong mieng jih. I meuratéb, na, i meuratéb. Nyang keujeuet kok gèt cangguek lam tanoh wakaf. Sidom miet-miet keudroe na ka jeuet ngon nyan. Gèt cangguek na ngon sidom, mita peuduek ureueng babah u abéh koh. Cangguek hana koh u jih. Makanya bék neukira hana manfaat. Selama tanoh nyan ka lheueh geuwakaf, tetap bermanfaat. Tapi na saboh gancéng that bahasa. Geuwakaf thon 80. Watée geuwakaf nyan yum tanoh 3000 simète. Geuwakaf teuk. 3000 mète geuwakaf. 2023, yum tanoh nyan 1,5 juta simète. Bak lewat rab binéh tanoh, roh ikeue lé ngon ateueh honda. Gét that tanoh nyoe. Gét that. Nyoe rampak that peue tapeugah. Geutôi lé krek, tanoh lôn jameun nyoe, lôn wakaf keu meuseujid. Teuh lôn wakaf 3000 simète, nyoe 1,5 juta, teulah lôn wakaf. Uma. Bak itu biet siujong, teulah lôn wakaf. Dari thon 80 gadôh pahala sampai thon 2023 meusineuk tan lé pahala. Gara-gara itu biet su teulah wakaf. Nyang cukôp sakét, pahala gadôh blang hana lé. Tanoh tan lé. Nyan aleuh reubah, reubah reunyeun watée sigoe teuk. Makanya nyang ka lheueh-lheueh neuwakaf bék iteubiet kata-kata teulah bék. Apa saja, apa saja ibadat. Na saboh teuk bak ureueng inong. Kadang kamoe lakoe nyoe agak-agak kureueng péng bacut, kan jadi ureueng inong na péng. Bloe rukok keu lakoe, bloe silop, bloe bajée, kan? Uroe-uroe raya, bloe silop-silop Swallow meuboh kamoe. Bloe kupiah meusaboh, kupiah kamoe sutui. Teubiet u keudè ureueng inong, tamong bak lhèe limong, bloe jauh blong boh-boh, lhèe boh seucok. Jok u kamoe, sôk u kamoe. Ya kan? Saban geu watèe kamoe jak Jumat bajèe kampanye kamoe sôk. Adi ureueng inong han teuga geupakon teuk teukeuk roh geudong sapeue teuk gob likot coblos aku. Adi ureueng inong han teuga geu, "Aku ya Allah, lakoe lôn bajèe nyan sabe-sabe geuteubiet lah bak lhèe limong, na péng geuh nyan raseuki geubri lé Allah bak péh-péh keurupuk. Meurumpok péng 200 geuteubiet bak lhèe limong geubloe lah keu lakoe lhèe boh bajèe oblong sôk lakoe." Trép ka geujok-jok ka 5 thôn. Aléh peue siuroe, aléh peue paké. Na paké BO, geucungké tasot. Nyang hana lôn bloe bajèe, hana lôn bloe silop, hana lôn rukok, peuneumut. Breuh-breuh lôn bloe, meuneupeu lôn bloe. Na teuingat neuh. Dari thôn 80 bloe-bloe keudroe. Tapi thôn 2020 baru piôh bloe, sabab dong ka na buet. Tapi lagèe nyoe, geung keu lôn, pulang keu lôn, pulen keu lôn. Nyoe gadôh pahala bak neucungké bajèe. Ameudeh ka neupaké, neupaké mantong, bèk neuseubut lé nyang ka neubloe. Meusé neukheun ubek buet. Dikira kau peue toh bah? Iya mileh, karab meuseubut dalam jok. Bèk neuseubut-seubut lé, gadôh pahala. Ya, jadi tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Tanoh wakaf, hanjeuet peubloe, hanjeuet gantoe, hanjeuet hibah, hanjeuet waréh. Preh kiamat. Tanoh wakaf kon milék gampông, kon milék geuchik, kon milék teungku imum, milék Allah. Hana cok pulang. Nyoe cok pulang lakèe bak Allah, nyoe geubri cok ju. Makanya tanoh wakaf bèk main-main, mak. Bèk main-main, ayah. Takot keunong musibah ancaman. Hana keunong bak tanyoe, keunong bak aneuk, hana keunong bak aneuk, keunong bak cucoe. Bèk main-main tanoh wakaf. Nyoe ka lheueh wakaf ka keunan ju. Hai teungku hana surat. Surat nyan teuntang masalah meunegara, tapi nyoe ka lheueh geulafai ka seuleusai. Hana surat kan, keudeh ka lheueh wakaf ka lheueh. Meunan. Luwah that bumoe mantong pat lam Seulawah. Nyoe hana pat peugöt rumoh, peudong bak teungoh jih. Bak teungoh Seulawah peudong rumoh hana ngon tamupat ngon bu, kiban mupat ngon bu. Mangat na udép lagèe nyan. Nyan, di miyueb wakaf infak. Dakeuet, di miyueb wakaf dakeuet. Ureueng hana tem boh zakeuet. Masa Ibnu Abbas na ureueng meuninggai, jak kueh kubu. Kueh kubu, watèe ka trok neuk peutamong manyèt, ka uleue. Woe ureueng, "Ya Ibnu Abbas, peue na lam kubu uleue dulu?" Kheun Ibnu Abbas, "Sikueh laén." Kueh lom. Kueh, kueh, kueh. Watèe ka siap, ka deuh uleue lom. Ya Ibnu Abbas, meunoe boh kubu uleue. Kueh lom. Kueh lom. Tujoh boh kubu geukueh, man tujoh boh uleue. Kheun Ibnu Abbas, cok manyét patamong ju keudéh dalam. Kiban na peugah mahô lam dapoh lé. Dudoe geutanyong, dudoe watée ka lheueh meutanong, peue salah? Tanyong bak keuluwarga. Dumpeue na ibadat, nyang na watée trok zakeuet han geutem boh. Nyan keuh nyan macam. Peue tanyoe nyoe, peue calon-calon teudakoh na uleue? Hana, hai Teungku hai. Nyang uleue nyan mungken Allah geupeunyata bak ureuëng poh kubu, uleue. Nyang keudua, ureuëng han tem boh zakeuet, nama bak langét. Langét sa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujôh, nama tanyoe mandum, ya, meutipék-tipék nama. Watée uroe meuninggai, geucok nyawöng lé malaikat geupeuék u langét. Watée trok langét, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Ha. Tok-tok pintoe malaikat. "Soe luwa?" Nyang na saleuem Umat Muhammad. "Soe luwa?" "Lôn malaikat intat nyawöng." "Soe po nyawöng?" "Nyawöng si Fulan binti si Fulen." Bakalan na laju bak langét. Han lôn buka pintoe langét. Cok nyawöng nyan pupo keudéh u yup deh. Menyakiti kamoe malaikat di langét, nyawöng busuk, roh busuk, roh jahat, han kamoe buka pintoe langét. Han teuhah. Rupanya gara-gara hana boh zakeuet. Peunjahat zakeuet lhée. Aleuh peunjahat asoe nuraka lom. Nyang peurtama, ureuëng trok zakeuet han geutem boh. Nyang keudua, geuboh zakeuet kon ureuëng hak teurimong. Nyang keulhée, hana hak teurimong geujak lakée. Nyang peunjahat zakeuet lhée droe, asoe nuraka lom. Peurtama, trok zakeuet han geutem boh. Nyang keudua, hana, geuboh kon ureuëng hak teurimong. Nyang keulhée, hana hak teurimong geujak lakée. Makanya tanyoe peurangkat desa, watée taboh-boh zakeuet fitrah di gampông, bék ngon keueng. Makna ngon keueng meunoe, jih cocok. Jih cocok. Jih cocok. Nyan kan ngon keueng boh zakeuet. Jadi, bék nyoe lakée meu'ah kon peurangkat desa inoe, peurangkat desa gob. Pokok jih mandum gob. Nah, jadi boh zakeuet fitrah, boh zakeuet padé, kalon nyang na hak teurimong. Keubanyakan nyang le hak teurimong aneuk muda nyang umu meukawen barô 25 thon ka meukawen. Jadi na aneuk sithon saboh. I meukawen 7 thon, tujoh boh. Agée aneuk reunyeun aneuk i. Beungoh aneuk nyan ipiep susu Baby Love. 250 ribée saboh, saboh plôk. Saboh plôk tujoh i. Sijeuem habéh. Duek lakoe sapeue pintoe mak ulée. Heu, boh. Heu, mak ék wén kèe. Kheun peurumoh, pane ék wén mak ka peunoh rumoh. Nyang keu model nyan nyang le keunoe zakeuet. Awak jih pendapatan ngon pengeluaran nyang taseutôt. Le nyang hana keunoe zakeuet nèk. Tapi inoe keuneuk roh meujok dum. Jadi beudôh aneuk muda, iboh zakeuet lam becak, ya incak rata rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek, nampak lôn. Empat zakeuet tabang pang. Alhamdulillah. Heu, meunek, hena jeuet kamé zakeuet. Abéh becak meuteubong-bong. Leumoh nek, han tajak peureulée péng jeulamé nek, eu. Wék-wék meuteubong-bong. Keu-keu lé nek, ka duek lé ka piôh. Jeuet nek, piôh ya. Bak duek-duek rot bak abang nek. Rot bak abang nek. Nek, ngon soe di rumoh droeneuh? Sidroe lôn. Peue gata nyang kana peungon nikah? Kon soe nyang peungon droe. Tanyong lagée ngon soe di rumoh. Peue na nek makanan na nyang jeuet pajoh? Na, pisang, pisang cicém, ék tu. Pisang wak. Jeuet sit leumbot keunoe, leumo that. Ié nek, ié pinang puan. Ié putéh apa? Jeuet, ié ata kana ié, bôk keunoe. Jeuet ié pajoh timphan, nyan nyang puah nek. Bôk keunoe, timphan asoe kaya. Göt, alhamdulillah. Bèk kapajoh mandum aku makan nek awak boh. Agak geubot jipeh-jipeh jih. Pajoh tu. Adak teungoh pajoh-pajoh timphan di rumoh. Sayang kalon droe nek. Bunyot. Rumoh ka direh, meunyoe ujeuen pane éh. Ha, ujeuen dah teunembel, bèk banjir rumoh. Sayang, rumoh ka singét. Nyoe tabatok reubah rumoh droeneuh. Gasien droeneuh. Watèe roh ikheun gasien, inan teupèh geuh. Putra Kawah, gasien lôn. Icok ôn buku keunoe. Plôk rukok kah pih jeuet. Ah, ituléh keukayaan nèk. Blang nèk, teumpat di Blang Mandum guna 2000 meter. Nèk yue jak bak gob, han ék nèk jak keudroe. Padé hana nèk puwoe rumoh, takot patah rumoh, nèk yue puwoe pabrik. Nèk cok saboh-saboh sak mantong puwoe rumoh, nyan saboh sak pih sibuleuen hana habéh. Jareueng nèk pajoh bu le khauri. Tuléh. Ah, nyan toko nèk nyang pat di Teupin Raya, dua boh pintoe, lôn peusewa. Namoh ipayu reunyeun 60 manyam, hana teujeuet nèk sôk takot hipnotis. Saja ipèng lagoe nyoe? Aduh lé, ayu bèk peugah gasien. Aneuk nyan na toko keuneuk bah almarhum Abu Ji keu keudè Burunon na saboh pintoe. Nyan na ilakèe baroesa 2 M. Ka paloe that dah ka? Nyoe padum ka na nyoe, cit ka kira. Nyoe taurak-urak sang na pèng nyoe daerah 6 M nyoe. Ilôn padum kamoe? 63. 63 umu? Nyoe, umu ka lhèe ka abéh. Siuroe padum pèng pajoh? Paleng tinggai 20 ribèe sama hana roh pulsa. 20 ribèe siuroe, sithon? Leubeh kureueng daerah 8 juta sithon. Berarti droeneuh umu 63, berarti peuleueh harta sithon keu sithon, berarti 8 juta, keukayaan 6 M. Berarti kaya, keupeue neucok jakeuet? Keupeue kajok? Oh, salah. Ah, nyan keuh ureueng jok salah. Tameudeh watèe jok salah, geutanyoe nyang cok ka hana tulak. Watèe trok rumoh droeneuh, "Nèk, zakeuet." "Bèk geulôn, bèk geulôn." "Hai cok ju." "Bèk, nèk kaya, jok kawan laén." Nampak teutangga nèk, nampak, nyang cucoe nyan sabe jak rumoh nèk jak pajoh khui. Jok keu jih rumoh nyan, rumoh nyan, rumoh nyan, nyan jok buleue zakeuet. Sayang jih nyan, Maghrib gohlom iwoe yah hai, jak mè-mè bruek. Sayang, jok keu jih, jok keu jih. Keu nèk bèk jok lé, nèk kaya, nèk kaya. Baroesa na ijok keu ipat sekdes saboh 14 uroe hana habéh-habéh lom. Bèk jok keu nèk, jok keu gob. Nyan nyang lagak that nèk. Nyoe kon. BLT keunong zakeuet kan keunong cit. BLT kon zakeuet, BLT imbas corona, meunyoe nèk-nèk imbas cit. Makanya nyan peunjahat zakeuet. Pertama trok zakeuet han geutém boh, keudua, geuboh kon ureueng hak teurimong, nyang keulhèe hana hak teurimong ka geujak lakèe. Na tom neulakèe zakeuet mak bak sekdes bak geuchik? Hana, geujak jok keudroe nyoe. Jak jok lé geuchik. Tapi meunyoe kira-kira kaya bèk neucok lé, bah. Hai neutanggong jaweueb singoh. Meubreuh saboh umpang nyang tajak u blang tamita laén, Allah Maha Kaya. Bèk cok lé. Di miyueb zakeuet, infak, nyoe infak harta benda. Jok kipah angén u masjid, tika u masjid, musala u masjid, jok seng u dayah, jok seumén u dayah, nyan harta benda. Leubeh lagak meunyoe nyang kaya-kaya, bloe aju seumén, bloe busoe, bloe bata, teumui ureueng pimpinan dayah, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abati, nyoe peue na?" "Pat teuh lôn padang pulah saboh. Lôn neuk wakaf keu mak keu ayah lôn." Ah, inoe cit, ubena ukuran, ubena cocok tapeugöt. Meunyoe kapeugöt neuk ukuran 2 kali 4 jeuet. Gét. Ha. Nyoe kiban, nyoe mandum ju lôn peugöt dari pondasi sampai selesai tampong sampai jeuet uduk lôn tarék mandum. Lôn neuk wakaf keu mak. Cukup lagak aneuk lagèe nyan. Seulama kulah mantong dipakai, mak lam kubu, ayah lam kubu meutransfer pahala sabe-sabe. Sabab ata jih meusaboh, ya. Nyang kutakot geupeubuet mandum hana pat bidang kulah dah tengok. Nyoe nyang tem-tem, nyang tem-tem. Asai na niet lam até padé tem tok. Meunyoe hana niet lam até padé tiek lam leuhok. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, komen. Oke.